Non solo tu Marta Vai tranquilla Non solo tu Te lo assicuro Io ti voglio lì No please no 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 Invece Ha fatto prendere una paralisi Mi ha fatto prendere Streamer by the way Boop No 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 Non scappa nessuno da me baby Nessuno Hai capito No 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 Grazie a tutti Grazie a tutti C'è ancora gente comunque Infatti c'è ancora gente Stavolta un'altra persona ha tiltato comunque Nice No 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 Ma che cazzo sparava sto qua scusate What Are you actually fucking kidding me brother No Vieni venga a cercare sotto casa brother Holy shit No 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 Scherzavo Ma che cazzo sparava sto qua Al vuoto Al nulla Preda in vista boys Preda in vista boys Arriva bello di mamma Arriva bello di mamma Scusate boys Scusate Non lo faccio più Prende ground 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 la safe di qua e Grazie a tutti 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 Grazie a tutti